Vangelo Quattro a due, come la terra Un'espulso trionfo, carcello Signor Pasquarillo, l'ultimo gol Pasquarillo A spalle Mauro! Eh, la sto perdendo Lui che è infortunato di Santa Maria, però lì resta in banca Cosa c'è? Cambia, cambia! Oggi se ci fai il capitolo E cazzo, quello che fai Però ora sabato non ci ho, diciamo che non mi ricordo di Cosa c'è? No, ma alcuni dici vanno a Taranto Perché dici che adesso ci vuoi tornare via Reggio? Dici, a lui ci sei da E' un po' No, troppo da E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Sì E' un po'